E toi whaatalo whaatui lau whaafonga angale nei tū la o le awauli. Alo mai o nisi nei o tātou report i umwhaina tū whaatasia lau Radio Samoa mo le nei aso. Walipo tia mai nei le toi mawai o se tāmai titi e ia fianga tū mau o lona soifua. Po se e maua i le mai uata o le autism. Ina walipo tia atu i leo leo le leilo mai i lona ainga i West Auckland. O lena whaasola i loa sa i linga le au nanga. Mana mai tau i nai fo le whaonga ai o awala i lungo le ea po o le helikopter a leo le Eagle. Le na nga i foi i sa i linga i lungo le lau ele. Whamauina reporti ma le New Zealand Herald na longo ina atu le ofisa le tina o le tamaititi o le iloa pe tusa lea ma le afor se fun ma le lua le awauli o le Australia o le vai aso tāluai. Mana ta uai e se tua oi sa ia va aia le tamaititi o sa vali anga i atu i tonga vawe e lata ne i le ngatai fale. Na whai loa e leo e ta awa tele o na vave maua mai o le tamaititi. Ta luai tu lango le amata o na sua mai o le tai. Whamauina na mawhai o na maua atu le vaengo la vea i lungo le Eagle le tamaititi o lo ta alo i tawhatafa ane o vai to tonu o le tonga tongo. O le na anga i atu ai loa le au nanga o leo i no whanga ma maua ai le tamaititi. E maua atu o ia ua susu ma palapala i ana ta alonga. E na whamaunia mai o lo malo lo ina le lei o ia e le mo mia foi ni tong fitinga fafo mai. Na ta ue e Inspector Nick Salter o se taunu unga fia lea mo le ainga ma sa fa fitai fo le ngalu lue fa atasi ai o leo na mafai o na toe fa fo i saunga le muane ai le tamaititi i lona ainga. Inisio tala ua avea nei se ungali i mai Bay of Plenty ma ulua i mātua i to tono New Zealand. Ua molia nei i lalo le tūla fono fo e whaatatau lea i whanau e le awai i a o onga. I reporti na io ina ele ungali i o la molianga i lumo whamsinonga whaituma lo i whakatane. O molianga e au fia i le whaatino o le latiu te whaamatua o le resita lato whanau e to o lua i se a onga. Whailo i whamaumonga ma le whamsinonga na maua le amatai o tūlanga o le whaia ma le leanga i o whanau i a onga i le tausanga lua o lua tasi. E ui le tele o lapta inga ma fisoswani na ofo ina atu le mtanga luengo aonga i lea a inga e au fiai a vanoa mo homeschooling ma fisoswani mai au nanga whalawa i tele. Whamanino e le mtanga luengo aonga o le ave o mātua le tūla fono o se la asanga muli lava lea nga ia i la tau pe a whai e mae a umani tau mawhainga o awala fisoswani atu le ainga ai le o savalia lava pe talia foi a ia inga mtūlanga o le ave a yo whanau i a o onga. O le alawina le whaasalanga o le ungali il masino o ketopa ma u whaamawina e mawhaina whaasala uma i la ua ini whaasalanga tupe o atu le tolu a wheta la New Zealand mō molianga taitasi. Ua whaalia nei su enga fo le PMN News ma Horizon Research o le mata upolo o whapenao na lau alunga i manatu whaalia o sui Pasifika i le teimi nei i le angatu i whainga palota tele o le taunga tā tele le o le soifuanga. Na whaalia i suenga i toa iwa mai le toa se fulo i lātou na tali o le siitea o le tau o soifuanga o le aafia ilo lātou filfilinga i le palota. O ngā luenga o totongi au nanga tau soifua manoloina. Whapea fo i fale mau totongi, whaalia fo i le toa tele o e na tali e lātou tele tari tonuina o lo o lava le malamalama o le whainga malo o lo i ainei i mana o ngau tangata Pasifika. E tu sama le fitus fulua pasene na whailoa mai e le malamalama le National Party i mata au pol Pasifika. Fitus fulfa pasene mo le Act. Ai limas fuluiwa pasene mo le New Zealand First. O le Labour Party na mawalunga lona tūlanga ma el fitus e ful pasene o e na tali na o lātou tali tonuina e sili atu lo lātou malamalama i mana o ngau tangata Pasifika. I le lango tangata Pasifika na awai le suenga i lima sul pasene mo le Labour e na o sifuma le tasi pasene lango ina le National. Na whaalia fo i suenga i valu sul pasene o i lātou na tali e tāua tele le iei o nisi o suita au vā mani fai pule Pasifika i tutono vā enga wha upai. Peitai o loo whaalia foi le iei pe o lui tau i le tau mawhai lea ina ia wha o Sofia le anganga o tūpulanga talavou ina ia awai pālota. E wei o le toa telo i la to esful malvalu i le lua sufata o sanga ua resitala mo whai ngā pālota e na o le tasi ma le toa tolu ua mautinoa e whaatinoa la tau pālota. Ta ua i la tau na whaia suenga i mana o mia e tūpulanga talavou ni whaamtalanga manino e winga i whai ngā whaavae ngā whaapufai i whai ngofia foi o na maua no whanga i pālotai. Ma ia telefo i tala noanga e winga mata upu e a fia i tangata Pasifika.
O nisi nao tātou report I mwhaina tu whaatasia mō lau whaafonga angale nei tu la leaso whaaftai whaafonga mai tō whaasefua. Wa mawhai ora au rātu le tala o le tau I aso te tasi ona o le langolonga mai a le Auckland Council Community Flood Resilience Initiative. O le rāta whaafonga le turu so to tonga nao tātou tala I vai whanua o le ria wauli o le aso lulu, le aso sfulma lima o le masino Iulai lua fe luas fuluma le ono, e pe ora fonga nātu mantāpereina le whionga ia lunua ili ai shahu chalawaenga o talafau. Hello Radio Samoa. E multimini ala venga nei le tātou tala o le tau. Mo le somana so hantai au ele ngata mo I tātou nei au kilani. E pa pefo I alo tātou tunu I Samoa. O mele official vai tau o le soi au kilani e langi le lei le tau e angi maluma I fo I savili. Lango na le mawhanawhana o le reia salulu lea so le tupu. E mai whamai e le sfulu ma le fitu tika ri le mawhanawhana e pei o na whaalongoina I le nei vaenga o le aso. O le poanane, o le whamai. O le palasi antu le manulu ia valu tika ri o lona winga. Whio lolo le manulu o na po. O le pōne, ia po le poanane nei lo ana po. Ia le lei. Io e whamai fwy e valu e o ngangi waka mani. O le angoto le lai le lus fulu ma le whamiru te ai le tu lai lima I le fiafiana nei. O le vengu la so a tae mo au ki lani o so ane le lai le awhatonu o le tu lai fitu whamai. Ia o le a waoa ma pua oa le tae au. O le whapelea o na whiololo maanga iantu I nisi o taimi o le tae au. O na yeile o na iwanga. O la whapele o na tūlu vāvā solo I le fiafia tae ao. So vili angi mai le tū I mā tūwha solo I nangi mai I le tū I se sifo I le a wōri. Ia watala whantua I loa le le paia mala manu le tūru o lo mafuta mai Samoa I lunga o le tātu wala leo. O le tasi o no tasi mala tasi wha mō manu le ngā lue. Ia malo fwoi le on sai le rea wōri o le a solulu. O winga o le tamo Samoa whamai o awa sa vili e whiololo wha solo ina malosi o le tua o loa. Sa vili mai sau te sae o lo ofitia I Samoa. Mai a wai a marai timu e a fia I le atoro o inisi o taimi. Pe tai o le talafifia, e le o yeise whautuanga, e po se lapata inga o wha malosia lea mō lauwhanua uma o Samoa I le so. E o le waingana mō le rea so lulu I Samoa whamai ofitia sa vaenga o le langi ao. Ma timo pupu e ia inisi o vaenga wha pēr savili e tō wha tautau inisi o taimi. O le waingana mō le aso a tai au o le a iai timo pupu ma savili e ono wha tautau inisi o taimi. O le tūlanga nai pione ei winga o le tau I le so a toi foi. E mo le wainga I le aso a tai au e le ngata mo I tātou I nei iau ki lani. E pe foi lo tātou wha sinumanga I Samoa. A e fia I lope ono lo fia lo fale I lo lunga. Si akilo whanua I le Auckland Flood Viewer a le Auckland Council. I lunga o upenga ta whailangi. Si akilo to atu si pele ono a fia ngō fielo mau tai lo longa. Talanoa I lo ainga I me whai pe ama mawhati munga. Wha ama mama tewo tu ama ota. Tātou te le pōlea le tau. Ai mawhai ona tātou sa uni mo fisuia I ngō winga le tau. O lo sa onga le mu I taimi o lo longa mamafa. O lo o yo lava lima. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Straight from the music of the rhythm of the politics. Sing for the lyrics and some goes down. So my memory
Samoa, kasilima ivokuru amo. Ole temelo la wansi le radio Samoa le riva ngola woli dengi la so lulu la so le tupu la so se fulu le lima ole dinga sino you line lua filo no le was fulu le fitu minuto bote ni li tu line lua ile rifo iva ngola woli a so sulu man tango fie mai ave ole la e fa mamango ai tanto tanga mea e ba se imba wai fo isina masele mai le nei vai tau ole tau malu luma lole fo lau ma lole o sai e malo foi le fa malo si tutu me foi malo Filipa pe o nga panti ai e lo o to pa ia malo o to ma malo ie le lo fo le tu o te mai lo to so fua e mo so manto nei ola tanto te to ma futa i fo il ria wo li manto ngo fie on le a so lulu e pe on masania il polo kalame o le a wo li ba fonga mo si o le tu lai fa e le fia fi nei e mo le nga fa tai ele tua ma e al talenga ya te e pe o to ma futo ma ele tai ona le la se io mi foi stingmele ma wantu ia le wata to fata siai se io mi foi le fai le fia na nei ama le ona suia le o le sema fata si mele fionga ya le a to saver ma le polo kalame o le nga ngai fu faiva se io le tu lai ono ele fia na nei ya o a mai o ele ni vai ngolea woli ya wo umana face to singa mo se fa silinga ma losi wa inu wa fuala au e po wa e alu foi va ile fo mai ya o le bempi to siliana ta se to sia o e lo so i fo malo no ina e le ve antula sa tala a me te no fo ile fa ne pe wa e ma ele o le me fin mai anu va ile fo mai ele va pe fia to sanga wa o ngai ile fo mai e fa mai ele e siliana to mai na ile fo mai ya ele a faina lea ai o le mepi to sili on the tawa ya o le wata to mafutai ele riva ngolea woli fa telefon tuai
e au na pai ya le tua o lo tau suina le ipu vai ola e so o se fanta fai tau na lava ma lo le te tano ma lo foi e ale o sa i tuta ma fai va lo filima ya e mi se le filanga lo le tua e pe o na tala ina ma lo le tano ma lo le o sa panga ma san ye le tanto wala le to ma ma tira ma tua tu i mele muli panga to no mo te malawa fa pe foi no fonga o lo tau si ai lo o tau so i fu ma lo ina ta sia e o le dae lava matutoe ia le taumafutanga lo tu ina tu le ia wa lava ia taumafutanga o le tai au uli ma le afiafi e oi e le leia le ingoa kor fuala au ia la wai singa me foi le manava ia ma fai i le vaenga nai fai mafea tu le rua fai tole se a e la vea mai spankeke i o mabanga i fo a e la vea mai se falawa po se paka oka e le a ia ma se mea fai o lo sau fa konu fa ma lo fa ka ia o le loka mau al fai ko a ngi ko wa ku ko ngol fa para kar ki po ia e le malo si le do ia e ma lo le o sai ma lo le fa ma lo si o le vai aso muli ia po to e aso o le nei vai aso e pe o le ia le tu wanga foi o a onga ale fa na ma lo ia to le o sai ma lo foi e le fa ma lo si a wala vale tu si ina le elegante il fa na a o nai o tanto a inga e le fa na o a me o to le va ngole a woli o mo se te mi to o ile paka sa vali e se ai ma le fale te tala i fa ma la ma le fa ke lo go inga so fa pene a fai ele talaina mai le o sawa tu le lai tono lo monta po lo lao e mau ki ngoa ngai manu lu ku ko ngor fale ngai lo fa se vanga nala mo le tio ata foi le o nai ma kwa lu wa ko yai ko ia le lai le ring vai ngola ona e longo nai le o ma fa fa nei tono ta to mo ta mala ai vai orke mi le ia ne o fa fa malama ta tala le fai to fa al watu sina e malu o sina e fe lesi to tonu lo monta po lo lao ia e fa sa we fa fole e le mana va tanto i fa ia wa o vale manu fa mai tanto se ka loka o ma fa malam ia o fe la me o le au fia ko il bon me o ke se ni tonu le fale ia ma sa lo ke le akule le kasa ona le o le carbon dioxide le mana vina tanto i fa nai lo le o ke se ni le mana vina to ton pe ka loka o ma fa malam va ko al fa fa va se fa malama se tas e al want to wile e to tonu malu fa fole e ma fa fan e wole le afu lokanga fu le makwa loka umla e bishaka ko frefo le ile me fu le double glazing ya le ban le ya la ma fan o te fa yanti e makwa le se circulation on le air o ye to tonu le tofa o le melale kala swa malama kasi fu le si to le potumano lo ia kala le si kunga singa fa avala ititia e al wantu isina e a felesi to ton ia e sa fa fole e ma fan ia le link ma lo la vole on sai ma lo le fa ma lo si e le ma wala ka ko fa lo mo lo to le po na po e fa mi to lu ila to o le na ma wala to fa longa ta miliona ale tangata sale wa ulai e lo fa no nga i mta pule onai ole antal jamalo e sa moi wel mai Hamilton o mai le antal jamalo o sa faile la fa jamolo na tali ile Woolworths le to tonu ole manu ka mo ia masalo ai nau mai ta fa dale le afo ile Rainbow's End o i foi lo fa la fa tauda e fa mai la lantala o lana pisa antulo na tali ile loto ia io pipi e sia ka foi le lo fa ilonga o le loto fa mai foko ia fa ka winga le o se pepa loto ai fa ka wor ko malo le pepa loto ai malo ile miliona dala sole ai fia la utupenda wanga wa ile loto e wa tanto e pe fa le hango foi le ye pe fa miliona pe 5 milion ai los ful mo tupo no milion ai va ai le e fia se la ukala se la ukala le so anga po o ia e fia la skonga fia o limas fukala o longo winga la e fia la skonga se la limas vai ele se menta o se mautino o so manu malo i meni o beni o le benga ka orga longo le matematik o no le te tamu fai mati a faila o le te fambo mo i
e ave e lau tupe ai toi foi mai io e fia ia foi ia va no foi ona foto a mawale wai ele nganta ya oi a ole fia se la wo istanga tai ta an e ele nganta foi le ole ava no e ma fai ainda sa ilunga ia unu mera pe ase o lo no o le makua fai nga kala vaunga e makia o numera sa o le mali e o iste dat va longo tu iste kan fa machel ka fiu le me kokongi ngengo mela nga le fa misia ai saudo va ele se me foi ele se investment le menga o le fa nga le tupe alu le loto o le kupe foi le o le fa pasie lo kan awa asa wa walaki ai asa fu wa unlucky ia wa pawa wa le laki ai le va pe o lo wa we ave mai la tupe le fa mo fai sisime i o le loto ma lo fa mo nga mala u kakalo fa mo le fa ma lo mo ia kai io ia va fela karsanga le sia wa nga ie pai mai ia e wa te fa mo e va pe o le la wa lo ave la tupe a kongo ia e a nga foi le mo ba a se la kala olla soli wa ma wa ko nga yo le sari ngari lu se la kala o van tu lungon se la tala olla ia lo ngowi wa ko nga ia ma la se le ngi foi le sa ka nga sif ai ta no foi le sina tamai me a one o van tu lungon limite tanga fti ia le se me oye o le mela o lo fa no ngala ngar ka mano fa ma ye le ka ano mo se loto ai kasilanga pe paloto e faka ai malo il milion kala sed o le tamalo sele e kufa mai le milion ari mama ko ki nga fe pe paloto ya so ya e fa pe na la vole dio langa ya au fa longo me ni tele do an tu nga ya titi ele ta longa Spain male au for ya e mo tu la au for le na champini le ipola langi tarwai nei ia ai na faile ta longa ile ai longa na ye si de ma fo ina e malo Spain ia for ona o le tele o ta longa le na malo ile au for mo fia toi longa ile semi final o le ipola langi le ta longa le sok e mo tu a fai o lai tau ma fai mai le aua se pani po le aua Spain o lo no e ma kuale fia to ilano la le aua Spain ia ona o se tasi lau ta longa numero tasi tu tonu o le lan tu ia a fai o le tulanga na le na ia ma va ia ne lunga i highlights na lunga o le YouTube e ma fai ona e mai moma e silsila ia le tulanga foi e pe ona ia le fa nga solonga o le talo ai e fallinga mai tele avanoa na mawele aua for ia ai tele foi na avanoa ele isa o tuai ilato anga i o ile ko ia ele fa mai fo le ko kipa ia ale aua Spain le na fa pe on ta aloi ile tai au ana lila ia to tasila le tanto semi final o le semi final le va o Argentina ia male au malosia England le le afaia ile tau le fitu le tai au ile termine o le anta te fa longo atu ia o lo na le totele ia manu malo a England aisia ina ia fa to ilalo ile awole li o Messi ia le awa Argentina ia ua fia ia World Cup o manu malo ile awole da pita o le taimi mo moledi o le fa pele on sao twice awolo tano ile li o Messi ile final pe va pele manu ia la tu finga ile taiao ya o inga ke maki yo e be mang ia foi le ko maki ko wa ya ai a fa pe malo isis yang ko wole ye ko fa ye ku fa ma a fa pe ko ke maki mangisi fa fo to ai ya longo ya se sera ma ya wa ko mranga se ling yo le fo e fa ka fa o ko me ke le to fo ya tu la ya o se tasina vai nga molo silvia ele ding me la woni ma no fa ma lo si fo i tutu me faiva all the day ya so ma tango fio la solulu sina leo va ta lo va tu epi fui e va poi io ele au fa ya vai ya la fole ava ma lilo va ya va ambroni
ti sina panti ave soli ma lo nga lo ma lo for your favor ba talo va fo ia vi more au kuso ya le wa ma futa mai sini le rivai ngo le taya ina oile rivai ngo le uli da wo sul malaiva mi dute wo te ne le tulai lua te alwe ave pranke ke fa ka ka wi fa fo pa nga yele la le o ka se ma nga yo le la ye me se e alwe te fa longo ele fetang yo tangi si me yo manu fele le
e sila fia me e whaatino e mawhaiona e umia iso fale motu le lumanai. A whai fo i iso fale motu o e sila fia mawhaiona whaatino ni isi o fuafuanga e whaongaire equity o lo fale. A wane e misiere por kalame o le malu I fale. Ia fiafi o soruru taitasi le se fulu e te aile whaa. O le a e sila fia ai au wala e mawhaiona e umia se fale motu le lumanai ma au wala e whaongaire equity o lo fale motu e whaata wai se isi o fale. Le por kalame o le malu I fale. Ia fiafi o soruru vai aso taitasi se fulu e te aile whaa. Via maua so sad, Omega Ka, Via maloi moa, Omega Ka, Sabale tau mofie, Omega Ka, Fili mai loile Omega Ka. Omega Cars, lua selau Diabetes Drive I Manukau, pole telefoni o iwa lua fitu lima valu tasi lua. Susu mai Manukau ne, Omega Ka. Malole kesile Omega Ka. Awana e misiela wa manoa mo tau mafa mai Samoa I le Taro Market. Wa tau nu mai tātou ufi, palai maui, ulu tonu, whai Samoa, umu ulu, umu tamu, talo, e sipula, koko Samoa, keke saina, maisi. Toi whamanatu atu foe, te tātou Samoa Finance Money Transfer. Susu mai I le Taro Market, to atu si lua pa lua lima, Fair Mall o Tara. Pevili mai alavini, I le olo tasi valuono, tasi tolu ono. Uale osa I fala bella, uale lo le mea fai, ole friendly loans le aua unaga e fai, mea ma fai. Le tamaitai o Agnes Towers mua o le atau tua mo oi. O valu se lau fitu I vaiva o le tali o lo faa moi moi. Le friendly loans mo nono ngā tupe, tuatusi, lua fitu di, Waiparera Avenue, Henderson. Manu māloi se pepatala o loa mo au whaataunga I le Pack and Save Ball Any World. Pe o tu fuafoi lau tāwale le pango le PP. O whamurianga nei mai le DC Sao. Pe a e māloi ala tu sei I aso whareile te tasi. Lafo sau topa tolus fultala pesili atu. E maua ilo wavroa I le sei. Whapena foi pe a lafo sau se le ni e tolus e lau tala New Zealand pesili atu foi I Samoa. I le MyCash a le DC Sao. E whaonga I le ClickX. E lima whailonga tai se lau tala shopping vouchers. Ma le lima petrol vouchers ta I se lautala o le aseina I aso for Rayleigh te tasi e ia inga o le rei whaabitoa seki a DigiCell. E vai mai pēr I the radio kasi lima I wakolu a mo. Au ngā tele sunga mo O le sirao tātou whaasalonga whaapisirisi le rei whaingo la ulina o toi lusful ma le tolu minute o na tāle o leitu la e tolu ia tāfu I le tolu e le rei o le mātango fio le atululu o le whaafunga lei tātou talamai e tulu o le Pasifika ma le lalo langi. A whio nei tau sa I lia ni au I tonga moni whaalawilawi. O lo o maua tātou I tonga I e whamai amatomai le se fulu walu ngafa e le lau tele. Ia po le io e po le umi ia nga e o ile tolus fumulo lima ngafa o le makua ke le nga ia ko ngapa ko su lima ia anga ia mai le fulu valu anga ile tolus fulma le lima o lo no winga o le tonga e tau lai titi mai nai se fulu valu ai a tolus fulma le lima o le makua ia o ie fai me ka o fana bla a faila o nei te fia sila ma e va ai ma e tanga I fo a fai o nei tau sa Elisa wa I tonga mo se fa la vela e ona fa so te I fo le numera le o le olu a fitu tolu fa fitu tolu valu fa lima olu a fitu tolu fa fitu tolu valu fa lima e tonga mo fa la vela te tele fa la vela feololo ma fa la vela laiti mai le se fulu valu ngafa e o le tolu se fulu ma le lima nga falo na lauteli o le makua makakia o le keke leo tātou I tonga ia mo an tātou whaalawe whao so ta I fole numera na I le rea wauti o lua fitu tolu wha fitu tolu valu wha lima o lua fitu tolu wha fitu tolu valu wha lima le lope mawa ina ia ma le sai so le tonga o le nai te tau sa I lia foi le rei vaenga o le wauli. Ia, o nisi nā o tātou
Aloha mo le sila fia fo e le tātou tunu o whianga i mga luenga tu te mawhaiva lo filima i le ria waulia o lea so lulu. Ea, ua e tai mana ma. O le tolu e te mana ma. Ana ua i totono o lau ta valele i ta ina le tolu. I se vore pāanga o lau o e sola i ngā ua ma wale pe iari. Manoa. Shakalaka shakala, boom shakalaka shakalaka shakala, boom shakalaka shakalaka shakala. Shoma, kumai lunga si vale kuma kuma kuola musika. Ue lunga malalo ai awale fosia ile maso. Siva fika mai ile pese mafa eva eva ilau valele awale fosia li se le pe ale samsau kenye. Siva mai nga i, siva mai nga o, siva mai la. Iya, siva mai la musika. Siva mai nga i, siva mai nga o, siva mai la. Iya, siva mai la musika. De umalo fia aka ini siva lea ore pum shakalaka. Mai leo aka ngaka fa kenye kenye siva palapa. Siva mai ma e makala ko akele fole au kau lama lama mafia i kele la kako lea e mga le lava. Siva mai nga i, siva mai nga o, siva mai la. Iya, siva mai la musika. Siva mai nga i, siva mai nga o, siva mai la. Iya, siva mai la musika. Boom shakalaka shakalaka shakala. Boom shakalaka shakalaka shakala. Boom shakalaka shakalaka shakala. Shoma. Siva pea oi lau kenge mafika o wai le pito le pese. Wali o akangaka wale koe ango ini panga. Fai fale le iau tanga e pasa fo ile siva le angai oi o kenge ai lokai oi kangu malala. Siva mai nga i, siva mai nga o, siva mai la. Iya, siva mai la musika. Siva mai nga i, siva mai nga o, siva mai la. Iya, siva mai la musika. Se coisa o casi a la señelica. Siva mai la i, siva mai i o. Se lue mai mai lalo, oh oh. Lue tua, lue ma le fua, señelica le siva le fese ko lue ko le fanga u fese ma ko. Failo i ai e kusa o lue se. Siva kope ma siva ke le vave a umolo le pofa ai u le fa. Lue lalo lue fa alo. Siva ma, shoma. Siva mai nga i, siva mai nga o, siva mai la. Iya, siva mai la musika. Siva mai nga i, siva mai nga o, siva mai la. Iya, siva mai la musika. Ha ha. E vai de siva la simerse, pe la vai le fuerse. Siva mai aka mai como que me sa paka kai kama ma kwa. Esi lo wa aka wa. Pe la we fi. Si mai lunga lo fogia mai ku mai la ia tears. Umar ka po sa pisa sound oh. Umai no se kago vai u pale ye yo. Siva mai nga i, siva mai nga o, siva mai la. Iya, siva mai la
Sifungamalia o le ala i tangamoa Felisa Mikaele ma le pesefa mai a fuli mai lo tua. Io e ua leto langona ma se fia ai ma se fia alu se mea. Io e ona fena fuli antua ilon tua. Ia, e kere i koe kango kuana e fai e toi fuli mai a ona laufofong. Lea ma utamuli va talavanto le ma utamai nai fiti le nei vaengo la woli. Te filo au vaa. Ja, taile ma tamai le tutua fa wole nei ale radio Samoa tasi lima i tolu a mo. E se le au pepe fa taile so di mai ta Steva before ye malatino ma sua batli. Ja, manuta le ina i le fianga ye fo i mga wenga tuta ma faiva alo filima o le nei vaenga o le woli. Ja, va malo antu e fo. I le rivaenga o le aso e lusu ya Terence Hankin ma le lanto o whainga wenga. Alo fa peleon na mafuta mai nai kalai stete le uso ia tu veve ben ya ma lo la vole foi ma lo le sila io a wole fa sila ya ma fa tano fa tu ai ave ta vale umala io le diva ngole a wo le mena e lena la vele ta vale o le fa sila ia po le sila ai a usi le leila usi le sila ma fa to le leilungo le awala ma va aile au tulioso fa topetofe I foi lumole awala ia mala awafe se mala wanga voie ke ia le ku ia lenga o le bena chefe I lo wa sa ngale mu I lunga o tanto wala tutele ia va balo tu foi le uso ia Filippo Pinati wa Paulo tangata e se le mata vai faita ese ia le mata tio anta foi le va ai mamao Io o le malosi o lona tilo lo ile mole me foi le o le welo yaso televou e le la wa matan tau le anga I ona fofonga ile nei foi vaita a ela ukala e ola ukala e pe ka mari ai le mari ke fo pia va pena le vembo muai ai o le solinga tula fono mo mo le dei o fa sala ina ai ile tula fono ia se tangata I totonu o New Zealand. Che o meia ka ke fa longo ia sola. E fai ele au ngā oi ta vale foi lele. O le o ngā oi ka vale o ngā ka vili le ikua. O le mika foi lele le fua ile kilomita o le ta vale. Ona toi fa tau e jantu leo ta vale pei umani ta vale fo. Eoi. O le tangata fai pei sinisi mai ina I tau ranga. O le tangata mua lea e fai lana fale e fa tau waita vale ia e fa tau waita vale na ia fai ale mea makau kieringa e se tasi o ta vale na fa tau ina e se tangata fa tau ta vale bia sa ili ai sana ta vale I lana fale ta vale ile tau sanga e lua afe los fulu male tot ia ole mea maalia la na tupu le ta vale lea o lena fa tau fa mai ale fa talanga foi lele fa mawina o le mata upulena awina tu le fa sidonga fa mai o le ta vale o le Toyota RAV4 sa va pele on fa tawina ele company le o fa ngoina o le Carporium I nai I Tauranga ia ma sa va pele on maua I se fa tautu I le masina le o te sema ile tausanga I lua fe lus fulu male tolu Ina ua mai ala ona fa tau le taval o lo o pipi I ma pepa ile fa tau tu ile o le fa ingo kilomita ua fa nga ina ele taval pena fa nga ele tangata ana le taval ua o antu ilunga ile se lau limas fulu afi male tolu fulu male tasi kilomita o lo no ia masano po walua I ona po o tolu ona o le taval tono New Zealand ai fa tau atu la ele afo e fa tau e se atu la ele kampangia le ula le ia le tavale walu e se le sikolu se fulu wafe kilomika oi ua ave e se le tolu se fulu wafe kilomita o lono winga mai se lau lima se fulu wafe kilomita lena iai to e se le tolu se fulu wafe kilomita fa mai e fa tau e se atu I le tanganta lena fa tau ina le tavale e na o le se lau se fulu male iwa afe kilomita se lau se fulu iwa afe lua se lau fa se fulu male fa kilomita o le mena mawai
ina ua ave le tangata lea lana ta'avalele na whaatau mai le company ta'avalelea e whai ia le mole meka o le full service. Ioi. Ia na avantu la i le masina lea o me, ioi, me o le tausanga le rik. Ia le sa ia i le fuafuanga e avantu ai le ta'avale e whai lo na full service. Ia mana tua la a whai full service o le ta'avale. O lai pipi ia i wha maubaunga, ia kilomita. O le service muni o le ta'avale le sa whai. Ia waku, sole, e kikilo kua le au technician ma le au engineer. Sole, ngā pauna orka avale kaunga alu i luma kilomika. A le alu solo muli kilomika orka ia ma o le la sa longo ailoa. Ia le stala o ta'avale afi. Ia foi, e tawalantu le NZTA. Ia ma fa ngā solo ailoa la ia lea. O le suenga ale matanga aluenga o Pisinisi, Innovation, ma Employment, i totonu o New Zealand, ma wha mauni ai. Ia, e le ula lenga kango koe vili i kua le afu. Ia le kako oromita. Ia po le mika voi le fua i kilomita o le mamao le walu i le ta'avale. Ia ma le umi talu ona e fialua i solo le ta'avale. Ia, ma whapelea ona whaia i lo ma le suenga. Ia ma molia i lo ma le kangaka e anga le wharka avat. Ma na tuale na whaatau mai le whaatau tui. Se lau lima sifuru wafi. Ai rewind e lau kamare kilomika o ka avale. Ke ia le pau e se le tolu sifuru wafi kilomika. Ia ai le i whaia la le taulau la wina o le unga o le whaamsidonga lea. Na i oe le ali i ana le whalta avale. O lea o le a ia toe whaatau ina mai. Ia le ta'avale i le tau, na whaatau ese atu wai. O e maua mai. O le a ia toi whaatau ina mai le ta'avale, i le tau na ia whaatau ese ina atu wai. O lono winga, o le a toi maua antoa, le tangata le na ia whaatau ina atu, i le ta'avale. Le tino i tupele na ia tutongi ina, e whaatau ese atu wai le ta'avale luasfulu, ma le whaafi. Ia, ma ua whaasala ina i neila, le tangata le ana le wha le ta'avale. I le mentau o le reparation for emotional harm. Ia po le whaakinga inga o le mawhau. Ia malangona o le tangata le sa ia whaatau ina atu. Ia le ta'avale. O le sala tupe a whetā la. E le nganta i lea na whaasalaina ia lana company i le 5 a whetā la. O lona winga la tango fo i le fua antoa le sala le ua tongi ne le tangata lea whaapopo i e malitango le ta'avale le ua toi tongi atu. Tolu se fulu wafi tala. Ia, awa o le whamaia le tula fono. Under the Motor Vehicle Sales Act, lua afe ma le tolu. O le whaasalanga pito isili o na mawalunga. Mo soli ngā tula fono e pito isili o na onga. E ono o atu ile lua se la wafi tala. Lua se la wafi tala. Mo se company ai 5 fulu wafi tala. Mo se tangata ta i toa tasi. Ia mai mawhai foi. E le stala o na tu i nantu ia mo meo wha silsilanga e wha sala i nai tangata i se taimi lawa tu lai mai ei se mata upwhapea e o antu lea i le 5 se lau tā la. Ia ka ko wha ukala ia. A whaina o nei te wha whunga mai ai te ngalua i tutonu o lei tu ai ngā luenga. Aua ko ke whaka ngofi rewind i kua meanga. Ale meo ke whai a kua. Sale whaapea ka ika ia wapopoko ia oromita ze le teimiliri. Ia ai fōringa mai. O le fōi e le awala me whai e le awari ia. Ia o ngā le liu le mawhau. O le mele o le afoi. Oromita. Ioi. Ia whaapea nga ia o le ale maua. Ai a whai o ne te whaafunga mai le rivaenga o le awauri. Ngai ke fuafua pēsa e whai a vuise mea whaapea o le company mua man tangata mua na lewa whaasalaina. I to tonu o New Zealand i lea fo i tūlafon. Tolu sfulu a whekala. Ea, winti e. Siva maya o le tau sala. Ai o le ni tama. E o le teine a tapa. Ma se sei folo la nula. Siva maya o le tau sala. Ai o
Flava flava malo le soifua si mai whaafonga I telefo le Radio Samoa. Mo moata mai Amerika ma Iran wali patia le BBC le toe whiri wai o whaamata ua Trump e whaatatau le tatongi 20% e wa ala o loa umai o iane I le Strait of Hormuz. Wa whaelo e Trump I le BBC o le tōl po le tatongi rea o le asu iei marienga tau whaatawa inga ma inivesi sa whaia mātunu o I le Gulf. Wa whaia rea ngā yo inga le mai o na toe whaawau whita winga I le wāwa tunu e rua ma le toe whaawau o le poloka ina e Amerika o wafua Iran. Wa whaero foi le US Central Command wa amata ngā ruru e neia lātou wanga au le whaawa wina o swainga ma ia tu ititia wano Iran e oso whaiei wa a whaapisinisi I o ngā samiolo tūla I mai ei whesese inga. Whaelo e Tehran na taula ia lātou o swainga le militeria Amerika I Bahrain ma Jordan a wa fola foi la Trump o Amerika le wa vaia nei le Strait of Hormuz. Ma Ukraine malusia o iuni le masina wa maita wina o se masina o pito to atele ai tangata Ukraine wa maadiriu taru mai a perila le lua felua lua. Pe ona whaelo mai e malo au whaatasi le CNN ma waatangi ai a fianga o swainga lusia ia Ukraine. Pai mai le mai ngā malo o whaatasi o mata I tuina ia te tau o tangata Ukraine, the United Nations Human Rights Monitoring Mission, ai titi mai pe lua sa lau iwa spurtolu, tangata Ukraine na whasiotia ia iuni lawa ia, ma a o whai o sidia lawa I le awhi whasa lau tangata o maririu I le tausanga atoa. Wai mai le maanga o leo lo o whaatupra ia pea o le au maliriu e mafua mai o so whainga lusia whaonga ia o penga whana mamao po missiles wa a fiai whale te tele e toa tele e au mawai. Wa lewa na wha leo mana onga o Ukraine mo se peso soani le tūranga rea e pui ai I lātou mai a o penga whana mamao mai le I lewa atu nei o na wha airoa e Amerika o le awhiso soani ane le tuwina o le leisene I a Ukraine e ngā o sia pe fausi ai a o penga e whana inai I lalo missiles ia ua whaeroa mai le ripoti o loo whaonga ane Lucia. E tele a inga Ukraine o loo mawhatia mai ia tūlanga, ma ua whaeleo e nisi runga o penga ta whaelangi le whainga tā tele o le tūlanga o loo iaile atunu I le leto e maua o se mapusanga mai nei vevesi ua matua I mamafa haafianga I tangata uma. O leo sa whainga Israeli se no fuanga e umia le vaenga o leo a Gaza ma le Hamas, wa lipotia ua mariri waitanga te toa fitu, e au fiei ma se leo si nia ma se tasi o tamai tai. Whairua e mori mau le BBC o se drone na whanane Israeli le no fuanga lea, e lata I le vaenga pisi o le maketi le whaitu o Jabalia, I le tu I matu o Gaza. O le teritori leo Palestina, ma ua whaaleo aile le fia o le tōtele I le tūlanga wa tūlei mai. O le whaamtalanga le militeria Israelu e whaapea e tōtoru tangata whaatupu whaalawelawe, ua whasio tia I leo swainga. O lo fina wane a inga o lātou ia e le o ni tangata whaatupu whaalawelawe o lātou tau a inga o mamaniriu. O isi o so whainga Israelu na whaia le tu I saute o Gaza, wa ripotia foi le mariri wai o nisi e to o rua, a tōma se tamaitite se puru tausanga wa ripotia na whasi o tia I tau ngā whana a Israelu ma le Hamas I le pitonu o Rafah. Mai Australia, e lua sa puru tausanga o se li sa tua ia I whaalawelawe whaonga ai po muafi, firebomb I Melepone, wa lipotia le vasa nei sa whaanga ioi uma mai ana o so whainga ma whaatonu tonu mai ana ngā ioinga ia mai le whale ona mātua I le whaetu o Essendon I Victoria. Ta wale 9 News o Jesse Hadjiti na ia whaonga le isi ngua o Combank e haia pe whaawhainga ruenga I tamaiti e whaatino soni ngā tūla whono o onga ia I tonu o Melepone. O le tai aona nafi na pui ai e leo le a lii mai le whale o na mātua tūla ia I le whaamisnonga le whiawhena nafi. Whai mai leo o le lii le pe o ia le middleman po o le o ngā tangata o ngā tutonu ia au sitalia masasa e tū tutonu e whai ngā rue ngai mo se syndicate e whai ngoa o le the commission. O le vaenga whaasulutu la whono e whaatontonu e le ri Iraq o lo whalpui o Gas Hamad. E iei Malaysia li I talavou e luasa puru tonu sausanga, whai mai sa sola ese ma Australia ina ua mai ona ia ta whanaina le sui o le kengi le Mongol I le whaalawlawe na tupu I Faulkner I le lua whelua lua. E tele la modianga o whengai nei mareri o Jesse, wa tau whia nei le vainga leo au whaanga soropea I a suesu enga.
Tala muri mai Papua New Guinea, ua fola mai le palemia o le atunu o James Marape, le toe whetuna inga o lana kapeneta le wali putia, o le awa ia I fo ia le au nanga tau whasaonga po Correctional Services. O le sa iei le tofinga lea o Joe Cooley, o le aanga I ese marakapeneta, ma o le lisi o minista o le aanga I ese marakapeneta o wali putia, e le Radio New Zealand e to ono. O isi ma fuanga o le aanga I ese o no tūlanga tau le soifua maloloina. Wa saunoa Marape e iei fo ila masuinga wa whaatulanga I au unanga le malo, ina ia whaarere ia atiri ai. O nisi o Yesuinga o le a whaia le mtanga renga o tupe, leo le a avea e na o le pau leo le ofisa o le a whea ngai ma le wha ngai o ia uma o tūlanga tau peimenia le malo, ia maulatou whaafuina uma tūlanga tau tupe mea whaia le malo. Saunoa Marape, o whaatunwina minister e awa le whaatuputupeina tō whinga e au whiai whaurulunga o mtanga renga, a ia ilo le leima le tutoa. Tala nā le Radio Samoa mo le nei aso, soifua. Wa mawhai ora au da atu le tala o le tau I aso te itasi ona o le langologa mai le Auckland Council Community Flood Resilience Initiative. O le atulanga whautai le whiunga I le whaletua I a Miriam Alala Tōpo Mare. Mo a tātou tala I peo rei whawhunga atu I le ringaing o le hawauli mai I aturu o le Pasifika ma le lalolangi. Wala o le rausi fia le paia ma le malo le tātou. Taro o mea lo tupu mea o le atutupu. Ma nisi fo vaenga o tu lei mai le rumana. Alo venga nei le tātou tala o le tau I le so ma le aso a tau mo au ki lani ma Samoa au I le mai lea e le ofisa o le vai tau. O le reia so lulu le aso le tupu fa mai o lo langi le lei le tau e angi ma luma I fo I savili nisi o no fuanga. O le mawhanawhana o le ea I le soas fulma le fitu tikeri o lona malu lui le poana nei. E valu tikeri o la papela o ngoto le la I le lus fulu familu te ai le lima I le fiafiana nei. O le venga mola so antai awe o so le la I le afatonu o le tu lai fitu fa mai o le a pua oa e ma awa oa le tai au o na feololo lea e ma fa solo antu ina awa oa nisi o teimi o le tai au o le a iai fo ina iuanga o le avapea na tolu ane I nisi o no fuanga I le fiafia tai au. O Savili, o la vabela o nangi mai le tu I mantufa solo I nangi mai le tu I sifo I taimi o le a wauli. Toi fa talavatu le ringvaeng o le fiafia inga o me masani Samoa lo mafuto mai lunga o le tātu wala leo o le tasi o ono tesi ma le tasi fa mo I Samoa. Ma no la vrangalu e ma no le fai o le faipa. O inga o le tamu o Samoa o au Savili e feololo fa solo ina malosi o le tua o loa. Savili bang sau te sai o lo fiti ai Samoa. Mai au mai au marai timu e a fiai le turu inisi o taini. Mi tai o le tala fia le o yeise fautuanga po se lam tainga o wha malo sia lea mola ufanua uma o Samoa I le so. Fa mai la o le vainga I le reia so lulu e fitia sa vaenga o le langi au marai timu o po e iai inisi o vaenga wha pia Savili e tō whatautau inisi o taini. O le venga mola so antai au mo Samoa o le a iai timu pupu ma Savili e ono wha tau inisi o taimi. Tulanga nai pio ni hei winga o le tau mo le so e toi foi mola so antai au mo au kilani anto ai ma Samoa. Faiste fo fuanga I tā pena I lau a inga mo lo longa. Tala noa I lau a inga I le mea I whai pe asi I tia le vai au tafo lo fali. Tu au me tā ua I sino fuanga saunga le mu, ma whao ngā se a fianga o lo longa o tuanai. E whai ma le sona o le ona toi tu lai mai o ia fianga I lau a inga. Tanga I ane I le Auckland Flood Viewer a le Auckland Council I lunga o upenga te whailangi. O lo saunga le mu I taimi o lo longa me mafa, o lo o iou lava lima. Radio Samoa Tasilima I watolu Amo Radio Samoa Tasilima I watolu Amo
nei ileva alele Taimi umalava utemiti Iawela upele sili Aole nei wale ayo se isi La upele moni Eiti ole fili eita si ole fama oni Esu ia lava ole olanga Telefoi au tausanga Aole nei ole su ia sautali Ue apele ai Tei uale foi mai Aole nei ua toia ina La upele moni Eiti ole fili eita si ole fama oni Pipa, pipa, pipa Pipa, pipa, pipo Pipa, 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 la pipa, pa Pipa, pipa, pipa Pipa, pipa, pipo Pipa, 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 la pipa, pa La upele moni Eiti ole fili eita si le fama oni Taunu nei New Zealand To e malanga foi ilu Amerika Ele ngata ile sui leva ai sui fo I folinga Awane inalo mai hamo To e fo I mai ise aso Malanga au nei au kilani to e va ai au La upele moni Eiti ole fili ai tasi le fama oni Pipa, pipa, pipa Pipa, pipa, pipo Pipa, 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 ba, pipa, pa Pipa, pipa, pipa Pipa, pipa, pipo Pipa, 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 ba, pipa, pa La upele moni Eiti ole fili ai tasi le fama oni Eiti ole fili ai tasi le fama oni Eiti ole fili ai tasi le fama oni Thank you for choosing ClickX. Hey, did you know that sending money home to family and friends if the Ali ClickX? By Australia, Fabia, New Zealand, to better for my no eye. Upolo sa baki manono ang lima isama na It's simple with 4 easy steps. Sign off here, ClickX. Sign up now or log on. Select sama mao milisend. Ainga will receive in no time. But don't forget safe and secure. Sa ngalemu oil utaw tua. KLICKEX. Ang nga fa atua tua ina. KLICKEX. Fafang off here so tama maainga. KLICKEX. Supporting Samoa with our very best. We are ClickX. Uale osa ifala bella be. Uale lo le mea fai. Ole friendly loans le aua unaga e fai mea ma fai. Le tamaitai o Agnes Stowers mua o le atau tua mu oi. O walu se lau fitu i vaiva o le tali o lo faa moi moi. Le Friendly Loans mo nono ngā tupe, Tuatusi, Lua Fitu D, Waiparera Avenue, Henderson. Wala ta maile tu wanga whanau ia iulai, au maita matamata i leo fuofongia o tapinanga, a le Auckland Zoo, mo le toi fo i mai le Dinosaur Nights and Lights. O se poe tumu i fianga, matamata i dinosaurs ese mai aso la, le tete lea la tu tino, tau mawhai mea ai matango fie,
savavali i le Dinosaur Discovery Trek. O se poa mo le ainga atoa. Tatala mai le asfarai le tolo iulai, angai le aso sfulu valu, mai le afo le lima le afi, angai le afo le valu li po. Tanga iane i le aucklandzoo.co.nz. E whaingo fia lo wōlanga, pe a le leila wha Peritania. O tatala ina nei avanoa e te lis talai i le Dynaspeak, mo a onga wha Peritania. A onga fua e ono fumau i New Zealand, pe si te seni New Zealand foi. O le a amata liava se ngai le aso lua fito o Iulai. A whai e te au mau i Hamilton, Palmerston North, Lower Hutt, wha apea Wellington. E tala whea ngai le Dynaspeak, e fsosoani mo oi. Wili mai loa le oiva, lua lima lima, ono fitu whaatasi, lua lima lima, ono fitu whaatasi. Betana i ane i le upenga te whailangi. Info Dynaspeak at twoa.ac.nz. Radio Samoa. Taslima iwatolu amo. Ole Jamie lewa sfulu mo fitu bidu chene le tulai tulo nisi o fa salalunga fa pisi nisi le rifo i vai ngole a woli o nisi o tanto fa silsilanga le mutano bai le tanto o fisa mo lo wa si la fia. Ma tuola casa beach and appliances o lo fanga solo le telo alanto pa ui seti moenga seti no 4 o TVs telefoni ma le tele o loa fai lo ye nei fa fonga le radio Samuel le rifa salonga mawai sang me alofa mai le casa beach and appliances a few on the loa le fa fito fa Great South Roadie o Tahuhu e bolo tolo fito Weaver Green North Roadie Henderson valau ye le o valu selau lua lima fa valu o valu selau lua lima fa valu o mile lua mo o Tahuhu e bolo tasi mo Henderson. Alaisia tanto fa linga maratua ni au tusi fa lupenga. Olo whaiane ile pau fa bitoa ile lima se fulu tala ile tusi. Io e lima se fulu tala ile tusi o le songa. Po o le vau fili. Ora o official radio Samoa ile tolu pa tolu ono Hobel Avenue Manukau. E maua tu wai saulo minga. Morisi fa mtalanga. Wala maile lua ono lua tasi lima iwa tolu. Lua ono lua tasi lima iwa tolu. Petra iane ile shopradio.samoa.co.nz. E fai mai eisa oka whaavitai shopradio.samoa.co.nz e fai mai eisa oka whaavitai. Ma le whaalinga mo le muli a whai o tausa ili ese i e tonga moso whaalavelave au e te papole o lau maua tātou i e tonga e amatātou le se fulu valuanga e o i le tolu se fulu ma le lima anga o lorowi e au ngā mo whaalavelave te tele e whaalavelave whio lolo e manai whaalavelave la iti fo Morisi whaamtalanga pe a whai e te fia sila foi i e tonga wala wanele olu a fitu tolu fa fitu tolu valu fa lima olu a fitu tolu fa fitu tolu valu fa lima e maua eise i e tonga na mo so fa lave mai le fulu valuanga e o i le tolu se fulu ma le lima anga ia le lau te tele Ea, o nisi nao tātou wha linga lau tonu mai le rivaengo le awauli. Ea, wala vai le nofusi le fia le pa ia manu le tātou o toro. O nisi foi o loa. Ia mau o danga mwhiona e whaongaina i le rivaen tau o le tausanga. Sulu iwa mdu tau tēne le tulaim tolu. Musika vavai e foi o tātou polokalame whaanga solo. Le talavati e Rachel Sifa mala inga dai point England. Le uso ia Terence Hankin i Klein Stette. Whaafo wina Daniel. E mauto umale mafuto mele di vaengo le awo. Sa ualu atu ile fale o umale auga. Fai si vevela fai si a asa. Sa ufia ai fia inu i se fai. Na utago atu ile ato na ole pau. Opa ufai suiti sua malie. Sa ufia ai ai. Wale ai se mea o ai. Ona o mata pogia Ole apu e malo e nau ai nifo E ai isi apu suiti isi apu e o oga Ai ole fai e lele mo taimi uma Na utago atu ile ato na ole pau Opa ufai suiti sua malie Sa ofie ai ai Wale ai se mea o iai
supo e mau ai calores Ona mea ai e whaalapua ai ue Ai ole whai e mau ai carbohydrates Na utago atu I le ato na ole pau O pau whai sui I sua malie Sa ofia ai ai Wale ai se mea o iai O pau whai Pau lava le mea o totore Ona o umata pogia O pau whai sui I sua malie Sa ofia ai ai Wale ai se mea o iai O pau whai Pau lava le mea o totore Ona o umata pogia Ona o umata pogia Ona o savali Ile down center Ona ua togata Le penicini Ona ua na o Le pau fai Hey It's only a pau fai
Peace
Vivianga sui fefilo yo le riva ngola woli mai le la oso band pe o tu fat siela le sunga ya DJ Dave va tala va tu nai me le ponde ya va le seu limi tole foa va pe foi la kamaleo a pingi po fire yo ba lo ali le ta fa fa yo au ke le lo polan me fa pongi sai fo ki o ko ro ka va e manga ye le au ai makwa le lo ko ya fa fo le po yo Rai lau ta vale po fe tawi matala fe ngai le malo sio le tins na fa nga fa malamba ngai luma abo le me ba lie ele le ia ile aur ke mi le sulu mai le na ai a kim mulola ai o le po ele ia lua ko ila no lau fa malamari me Say
Just think a minute. It could change everything. Think a minute. In 1946, the United States Army showed to the public its brand new 30-ton computer called the ENIAC. All the credit for this invention was given to two men, John Mauchly and Jay Eckert. But it was actually a group of 6 women who programmed the computer and made this complex machine work. None of those 6 women were recognized for their amazing work and achievement. Not until today, after historians showed this unfairness and gave these women the credit they earned. Sadly, throughout history, women and mothers often have not been given the honor and recognition they deserve. Yet the great French leader and conqueror Napoleon said, "The future of a child is usually the work of the mother," and history proves it. In fact, many of the greatest men and leaders of the world have proudly admitted that they became strong men because of their mother's teaching and example. They were proud to be mama's boys. Some of these great men were American presidents, including George Washington, Abraham Lincoln, Teddy Roosevelt, Franklin Delano Roosevelt, Dwight D. Eisenhower, John F. Kennedy, Jimmy Carter, and we could go on and on. George Washington, the first president of the United States, said, "All that I am, I owe to my mother. I credit all of my success in life to the moral and intellectual training I received from my mother." It's clear and obvious throughout history that women and mothers are some of the most important, powerful people in the world, proving true the saying, "The hand that rocks the cradle is the hand that rules the world." Jesus Christ himself clearly showed that women are just as important to him as men. So whether you are a woman or a man, won't you ask your Maker to help you see and value yourself the same way he does? Then ask Jesus to help you change, so you will start showing honor and respect to your wife or mother by the way you live and treat them. Just think a minute.
tu kumali na le hallelujah worship team le bese band team bese te wala tuai ya le polokala mina le think a bit more e ma mo tanto malava le ding vaing o le so le wa enjoy valu male afamidu te na ta le link to life o la to mo si fa bo pongol polokala me le think a bit ile so anta o tembi masani le tutua ala wala le radio samo tasi liba i tolu wa mo i kilani ya mala tasi o do tasi mala tasi fa mo i Samoa. All I hear is Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa. Tasilima iva tolu Ja, moli aan te lang aan gefakti. Tjelle Samoa moli tanto ma futanga mali fak nga ina for le tobala udanga le radio Samoa taulantu ile polkala mela woli ma fonga moe pe ona tanto ma futama ye ile tula e lua se uli mai fo le vainga le fiafila sangana wale tautamali ile tanto ma futanga e ponto ana tautai ile temi sasi e la ba ai tei antu le tuala o to soi fo e malmanta wala tai o to fil fa fo ile fa tafiti o nga wenga tutu ma faiva lo filima e pe ona fea yai Sao mai le sao le fionga yale a tau savema le polkalambe o le nganga i fo faiva i le afia vineipa mai a e a tātou talamai e toro le Pasifika male na lolangi e pe on te pera mai e le falatua i a Miriama na na toa pomare. Whamadu ea tuaila soifua o le tamai a tuonge fai moto i le neivahenga o le fiafi e maru i tele le aso soifua e polo aso whanau i le so wha popo pe le tua e a nisi tausanga se tele wa le tātou mafutanga e mai tālo si e o antu i le tausanga fau e ua maua se ama o le va he ia ale ai fo ia ele ai a se me o iai la fa mai ia ngai a voi leli e o la ma ngai le mele o le pule ngai er ke mi alai e pule ngai er ke mi mo ai e pule ngai er piko ngu e ka fa ai e pule voi ngai er piko ngu e ka usam e a ku i si ku fa ma o lo ngai a o lang e fie 5 ia wale le ia 5 ai maruia tele ia whainga malo longa il po ana nei malawa singa o tutoe il pa ia malo le tutoe le nganta New Zealand o Samoa male lalo langi a toa. Efe pula mai ile sau o ata uma o fetu o le lani e sulungi ya umasia uhani a o masa vali vali le pasina se yesu solo ya Samoa lo uatulu se ifai mafia fianga ye mama atene matama olo sisi vai mapepese matata lato tunele a omae mane ilano ole niu na o umasia ukele Ele mafai nanga ona ngalo le
tape mali o mai singano Olo onofo ai tine matama yung alona awala lau papa Le pasina se Yesu solo Iasamo alo uatulu Se ifai mafia-fianga Iebanga atene matama Olo sisivai mapepese Matata lato tulele Aomae mane ilano olegi Na o umasia ubele Perina ole Pacifica E fai mamita vitanga ya ita Wafa apea ona lawiloa Ile lalo langi atoa Walai ona to atele Le au mai mo Ia Samoa Yesu sulu